Welcome, jotono lamsogo ani kubui kogo. Sanja jora, hwnkhe tini kubui kogo iko, hwnkhe ama, hwnkhe ama, ang bwsani jekunu problem wngkha jotoni slai swkang, ang chini ama rok se sai mano. Tam bagwi himale o swngcharni sai, swngcharni sai amani halok wngkha 10 mas 10 dinni, 10 din bisi wngo. Tam bagwi jekunu bwsani problem wngkha sobse swkang chini ama se feel khai mano, sai mano. Abo wngkha kubui kok. Hwnkhe tini sanja jora chwng khe kisa cha mui thonglai tongo. Mui hingka hwnkhe eko muya bai wak bahan kisa. Totra laiya haino mui hingka hwnkhe kisa wak bahan buphang rok kisa nangya hwnkhe o totra twi kaham khe mai laiya. Hai ta. Chawi kwrak tongkha se kwthang tongna ble. Haya de bai rok. Amo jar jar. Khe kaham kwrwng tongsak, jar jar ni tama tongsak, kaham khe twi jolwi kaham khe tonglai di, ador khai di tabukno, char di, khan di, kan di, je mansak. Amo wngkha chini bwsarokni ang daityo kwlaio. Haya de. Joto borokni kwpalo a nasibo swngya je a daityono wng manani barja mannani. Tam bagwi kha kuar khe hamjak di tei hamjagwi tong di. Amo kubui kok.